n'ibiri tugubaka. Uyu munsi wa 25 ukubera umunsi wo gusozera bya bindi na bya bindi byose wari umaze iminsi uri kurasengera uri kurasaba Imana. Haleluya. Maze abansi bacu bose bavyumvise, bona abanyamahanga bose bo ku mpande zacu zose bagira ubwoba, baratetegwa kuko bamenye ko ari Imana yacu yadushoboje kurangiza ico gikorwa kingana gicyo. N'abansi bazovyumva ko igikorwa wagisozere, bazovyumva ko ibintu wabigezeko. Urabyumva neza? Ngo abansi bacu bumva ko igikorwa twatangiye twakirangije. Bagitangiranye intambara, bakirangizanye intambara, ariko baragisozereye. Bagitangura abansi babo barababwiye ngo ko murubaka n'ingogana n'ingoga, mugomba ijoro rimwe ko yamuhejeje kubaka uruzitiro. Barabasuzugura, barababwira ngo urwo ruzitiro rwanyu ntirukomeye, naho yoba imbwa iruteye umugere goca rusenyuka. Agasuzuguro, harya abantu bagusuzugura akakubwira ati nawe uri kurasenga nta kizovamwo. Bantu b'Imana, ntabwo twaje guhamba imbwa, ntabwo tumaze iminsi tuza guhamba imbwa. Haleluya. Ariko tumaze iminsi imbere y'Imana isumba byose. Kuri uyu munsi wa 25 habayeho finissage, niko mu gifundi bavyita ngo ni finissage. Ibintu Imana irabisozereye mu izina rya Yesu. Wari umaze iminsi uri kurubaka, sema haleluya. Hari ibintu Imana irangije, hari ibintu Imana ihejeje, hari ibintu Imana ikuyeho, sema haleluya. Ngo ku munsi wa 25 turangiza kubaka. Wari umunsi ugira 50 na kangahe? Iminsi 52 bubatse, iminsi 52. Haleluya. Bako nukwezi n'indwi zibiri, n'indwi zitatu bubaka uruzitiro bararusozera. Kandi ni kara kazitiro gwa uruzitiro runiniya, uruzitiro ruzunguruka umuji igisagara cyose. Ariko ngo bari bubatse bashize umutima kuri ico gikorwa. Haleluya. Ico washize ku mutima ugisaba Imana, wizere ko Imana yakirangije kuri umunsi wa 6 mu izina rya Yesu. Utani no message, utani ubutumwa buvuga ngo ivyari bikomere ubuzima bwanje uhoraho yabirangije. Urugendo narindimwo rw'ibidashoboka Imana yarusozereye. Urugendo narindimwo rw'ibintu bigoye ora Imana yarurangije. Nambo byizeye vuga amina cyane. Wizere, kwizera kwawe. Nehemiya baramuciye intege, nawe ari abaguciye intege, urakijijwe, ngugiye mu by'abakizwa, ntacu uzovanamwo, ntacu uzokuramwo. Barindire barebe. Haleluya. Barindire barabe. Ngo maze abansi bacu bose bavyumvise, bone abanyamahanga bose bo ku mpande zacu zose bagira ubwoba, baratetegwa kuko bamenye ko ari Imana yacu yadushoboje kurangiza ico gikorwa kingana gicyo. Kandi muri iyo minsi abakuru b'Ubuyuda na Tobiya bandikiranira ivyete byinshi, kandi benshi bo mu Bayuda bari bafitaniye amasezerano nawe kuko yari umukwe wa Shekaniya mwene Ara. Kandi umuhungu wiwe Yohanani yari afise umukobwa wa Meshulamu mwene Berekiya. Kandi bambwira ibyiza kuri we, bakongera bakaza bakamubwira amajambo yanje. Tobiya nawe akandungikira ivyete byo kuntera ubwoba. Imana itugirire neza. Ibyo byete byo gutera ubwoba, ayo ma message yo kugutera ubwoba, ayo message yo kuguhagarika umutima, ntuyahagarare ko wihagarara ku cyo wavuganye n'Imana cyonyine. Nehemiya arico yari yaravuganye n'Imana, aza kubaka uruzitiro, hari icyo Imana yari yaramubwiye. Hari abantu bicaye ku cyo Imana yavuze, niwumviriza ibyo batobiya bavugana basanibarati.
niwumvirize message zica kuri WhatsApp zitera bwo. Uruzitiro rwarangiye ku munsi wa 25. Ndabarahiye uruzitiro rwarangiye kuri uno munsi wa 25. Ibintu vyarangiye kuri uno munsi wa 25. Iyo turiko tuvuga uko umuntu wese niwe yakira gwiwe. Kwizera nurufunguruzo rw'ibintu byose. Ikintu cyose niba ni n'ingwara yari muri wewe, wizere ko Imana yayirangije. Kariya gasonga warucumva. Haleluya. Wizere ko nako nyene Imana yagakuyeho karangiye. Haleluya. Wizere ko Imana yabisozere. Natumwe iyi message kuyiba. Je narabandikiye ndarunkira kafishe ndabwira ati muze gutora message. Tani no message ivuga ngo vyarangiye. Ivuga ngo vyakuweho. Ivuga ngo urugamba Imana yarutsinze. Urugamba rwatsinzwe Imana yarutsinze, abansi batsinzwe. Uruzitiro rwarangiye. Kandi nabaguciye intege bazobimenya. Hano muri mwebwe ari nk'abantu baciwe intege. Atariki ibyo by'abakizwa ugiyemwo. Wowe ubona bizokufasha iki, bizokumarira iki, uzobimaramo kangahe? None no bimazemo umwaka, bimazemo imyaka 2, 5 nirangi, 10 niheze, hari ababimazemo 20, ariko twari dufise biduca intege byinshi. Haleluya. Turacabihagazemo kandi tuzoguma tubihagazemo kugeza turangije mission Imana yaduhaye. Amen. Wabansi bacu bamenya ko twasozereye ico gikorwa. Ndatuye icyo Imana yambwiye kuri no tariki ariko utazosubira kubona ukundi mu izina rya Yesu Kristo. Suko intambara zidahari, suko intambara zitazoza, ariko hari intambara iheze. Merci papa, urakoze muhemuye. Hari intambara iheze, hari urugamba ruheze, hari urugamba uhejeje, hari umusozi urangije. Uwo ni wewe n'abawe n'ibyawe n'umuryango wa. Imana yavuganye nawe kuri no tariki ya 25. Hari urugamba ruheze, hari urugamba rushizwe ku iherezo. Haleluya. Hari uruzitiro rurangiye. Aruruzitiro ruheze kubaka. Birashoboka ko mu muryango wawe hari ubukene, hari inzara, hari biki, ariko hari ikintu Imana irangije mu izina rya Yesu Kristo. Umva neza, ako gacokoro Imana ntiyokemera. Baragucokoye birakwiriye. Umugore akakubwira atari kiyo Mana usenga ni nyabaki, itaguha rasiyo. Abana bakubwira atari kiyo Mana usenga, itaguha ibyo kujya ngo tufungure. Iyo Mana usenga itaguha imyambaro ngo twambare. Ni Imana nyabaki. Ugo rugamba ruraheze mu izina rya Yesu. Nakutabiria, ndaguhanuriye, hari urugamba warimu, hari intambara yari imbere yawe, yari gukomereye, inakwisha. Hari umurozi atsinzwe burundu. Ninakwambia ukwe, hari umucawi atsinzwe burundu. Kubera ko yamenyeye kuroga kandi atarakizwa, azogenda ashakisha ibindi. Ariko uko azogenda agashakisha ibindi, nawe azogusangamo imbaraga z'ikirenge, kuko nawe ntabwo ugiye kwicara ugira ngo uricaye nawe se. Haleluya. Agenda arondeze, ariko ko arondeza nawe Imana ikakuduza mu bushobozi, mu mbaraga zo kumudomina. Hari urugamba rw'umurozi ruheze.
abavyakiriye nibavuge haleluya. Erega ivyiyumviro Imana ikwiyumvirako ntabwo ari ivyiyumviro vy'amarira, ntabwo ari ivyiyumviro vy'ibyago, ariko ni ivyiyumviro vyiza, ivyiyumviro vy'amahoro. Amashi menshi ku Mana yacu, amashi menshi ku Mana yacu. Nari mvuze ngo amashi menshi ku Mana yacu. Nari ngiye kurangiza, ngiye nce numva irindi jambo rikorotse, ariko reka ndarisome naryo riri mu Itanguriro, nyaza ko ari 8, Itanguriro 8. Dusome ku murongo w'10. Aravuga ngo asiba iyindi minsi 7 yongera kurekura iyo numa ngo uve mu bwato. Igaruka kuri we ku mugoroba igize gute? Igaruka ku mugoroba ifise iki? Igaruka ku mugoroba ifise iki? Ku mugoroba w'uyu munsi iyo numa uraza kuyibona. Ku mugoroba w'uno munsi iyo numa uraza kuyibona. Nyuma yo gutuma igikona kikagenda kikajaragira kikabura ico kizana kigaherayo, ku wundi munsi ngo atuma inuma iragenda. Ubwa mbere iragenda ngo ibura ahantu ishinga ibirenge, kuko isi yose yari yuzuye imyanda, yuzuye imivyimba y'abantu. Igaruka atacizanye. Amen. Ngo asiba iminsi 7 yongera kuyirungika. Iragenda, igezeyo izifise akababi ka elayo. Sema mina. Iza ifise akababi mu kanwa. Iyo numa wari waratumye ice ku mugoroba w'uyu munsi ikuzaniye nawe hera heza. Ndakuvugire n'ivyo wari kwivugira. Iza kugaruka ku mugoroba w'uno munsi. Ejo mu gitondo inahe ni gwawe. Ndakurahiye. Haleluya. Yari imaze igihe kirekire irondera ishinga ibirenge kabura, ariko inuma watumye mwemu w'Imana ari cyo amubwiye ku mugoroba w'uyu munsi. Ndiko navuga now uno munsi, today. Haleluya. Iyo numa yawe yagarutse. Muri muhurire muri ville, muri muhurire muri quartier, muri muhurire mu nzu yawe, izanye cya kindi, izanye wa wundi, izanye ya kado, izanye ya ngabire, izanye ka kazi, izanye ya mano, izanye wa mugabo, izanye wa mudamu, izanye wa mwana, izanye vya bindi. Namuvyizoye komera amashimana mu izina rya Yesu Kristo. Manuri umugoroba w'uyu munsi uraza guhura nayo. Ndahanuriye umugoroba w'uno munsi uraza guhura nayo. Sindiko navuga ejo 26, uno munsi yo 25 uraza guhura nayo. Uraza guhura na message y'umugisha, uraza guhura na apere y'umugisha, uraza kuronderwa n'umuntu yari yaraguhevye, uraza kuronderwa n'umuntu utari wiyumvira ko yo kwiyumvira. Jewe sindiko ndavuga ejo, uno munsi ku mugoroba. Namuvyakiriye komera amashimana mu izina Yesu. Uno munsi nyene
Haleluya. Mose yarabwiye Imana ngo aba bantu wo bagaburira inyama zibakwira, kubera imubwiye ngo ejo bazojya inyama bazige bazihimbe zibaduhire. Mose aravuga ngo zova he? Nawe kuravuga ngo byoca he? Ko ndabirindiriye imyaka 2, ndabirindiriye amezi, ndabirindiriye amayinga. Imana yokora mu myaka 1000 niyo yokora ku munsi umwe. Nijanyene uhoraho kuno mugoroba w'uyu munsi araza kuguhuza n'umuntu. Wowe byakiriye uno munsi ni kwa gatandatu, turi muri weekend. Uwo menga n'umunsi w'akaruhuko, ariko uno munsi n'umunsi wo kuza kwakira ibintu bikomeye. N'umunsi wo kuza kwakira ibintu bikomeye. Nabo byizeza muri cyubahiro ku Mana yacu. N'umunsi wo kuza kwakira ibintu byiza. Amaboko yawe nta bicuro yumva. Amaboko yawe araza kwakira ibintu, araza kuramukanya n'umuntu, araza guhura n'umuntu. Semera ruvuga haleluya. Ibiganza byawe biraza kwakira ikintu. Amatwi yawe araza kumva inkuru nziza. Ibirenge byawe biraza gukandagira ahantu. Wowe byakira Imana igukoreye mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Uno munsi uraza gusubizwa. Mana fasha Mana byumve batatu gusa. Byumve batatu gusa. Uno munsi ya numa iraza kukugarukako. Uno munsi ya numa iraza kukugarukako. Uno munsi ya ntumwa yawe iraza kukugarukako. Bibiliya ivuga ngo dore ibirenge byuzanye inkuru nziza ku misozi. Dore ibirenge byuzanye inkuru nziza. Pokea habari njema. Wa mudamu we bimeze nabi wawe, akira inkuru nziza. Wa mukobwa we bimeze nabi, ufise amakuru mabi gusa. Wa mugabo we ufise amakuru mabi gusa. Nasikia kitu. Ndumva Imana irikirimura abantu. Irikirimura abantu mu bintu. Mimi nasikia kitu. Ndumva ikintu. Imana irikirimura abantu. Ibavana mu bintu, ibashira mu bintu. Ibavana mu maboko, ibatereka mu yandi maboko mazima. Shefu wawe araza kukwiyumvirako, papa wawe araza kukwiyumvirako, mama wawe araza kukwiyumvirako, umugenzi wawe araza kukwiyumvirako. Muhagarare ndabasengere mu izina rya Yesu. Kubimenya nibwo buzima, visama oradashi duwiwe nawe nuwanje arazi nanje ndamuzi. Kubimenya nibwo buzima, visama oradashira. Komera amashimana mu izina rya Yesu. Uhoraho yumvise isengesho ryawe. Ya numa wari waratumye ikagenda ikazimagira ikikabura ikizana, umugoroba w'uyu munsi irazana akababi ka elayo mu kanwa. Zamura telefone ndayisengere yawe. Witeka we, iyi telefone ize kuduhuza n'amakontina.
ize kuduhuza n'amakontina, ize kuduhuza n'ibihugu, ize kuduhuza n'intara, ize kuduhuza n'amakaritsiye, ize kuduhuza n'amazone, ize kuduhuza n'amakomine, ize kuduhuza n'abantu bakomeye apana basanzwe. Iyi telefone mwami ize kwinjira mu message y'umugisha. Urakoze mwami, turagushimiye, tugukomera amashyi menshi mu izina rya Yesu, amen. Amashyi menshi ku Mana yacu. Imana ibahezagire cyane, ndavuga ngo Imana ibahezagire cyane. Mwicare reka dukorere Imana. Nzivyo nibwira kubagiri ahubwo ni byiza kugira ngo mbareme mutima w'ibizaza ndabakunda. Gezaho reka dusenge. Arukeneye envelope, arukeneye envelope atayironse pare. Genda usenge wongera usenge, wongera usenge, tandukanye gusenga kwawe kuko ariho nzagukiriza, nzatangira ingabo nyinshi zive ku bwawe. Fata iryo shikanwa, fata iryo shikanwa ryawe urihagurukane. Ku munsi wa 25 uruzitiro rurangizwa kubakwa. Ku munsi wa 25 inuma iraje. Kuno munsi wa 25 ku mugoroba uraza kubona iyo numa. Kuno munsi wa 25 uraza kubona iyo nyishu, uraza kubona uwo muntu araza kuguhamagara, araza kudodora iwawe, araza kwandika message. Inzira zose zinja mu message ugumuzuguruye. Haleluya. Kadusengera amashikanwa. Uhoraho Mana yacu, hezagira ubwoko bwawe, bawumugisha, bagirire neza, banezereza amajana maza, ubugururira ibikomeye mu izina rya Yesu, amen. Yadusanze twigarago idukurayo, iratweza iratubabarira, ikiruta ibindi yadusezeraniye ubugingo. Yadusanze twigaragura, ivaza idukurayo, iratweza iratubabarira, ikiruta ibindi yadusezeraniye ubugingo. Dushaka kugira ubwiza, kugira ubwiza, ukeneye icyubahiro, naho nagende abishakishe gukora ibyiza ubudacogora. haguruka turangize. Turanyarukije kugira ngo muje mu bikorwa kuri ETS, abadiakoni, abavuga butumwa, abanyamuhamagaro. Umuntu wese yumva ko afite umuhamagaro wo gukorera Imana. Saa 3 hazatanguye inyigisho, abarongozi b'amadepartement atandukanye, amakomite y'ibikorwa murongo bitandukanye, abaririmbyi, protocol, mu buryo bwose umuntu wese yumva ko muri we ari mu muhamagaro wo gukorera Imana. Saa 3 inyigisho zizoba zitanguye kuri ETS. Uhoraho Mana yacu, turasenze kugira ngo bane natwe, utugirire neza uyu munsi.